Мынӥсько ке пыдан урамтӥ, ваньзы юало: «А малы тон пыдын ветлӥськод?» Мон быгатӥсько ма пыдын ветлыны. Ваньзылэн малпанзы то, что мон весь машинаен ветлӥсько. Людмила Бесогоноваез зэмзэ но машинатэк син шоры пуктыны уг луы. Руль сьӧры амалтэк пуксёно луэ. Егит агроном нунал ӵоже котькытчы вуттӥськыны кулэ. Тужгес но кысык вакытъёсы ачиз ик бусыосы ужасьёслы сиён но ворттэ. Туннэ машинаез гырисьёс доры вуттӥз. Бусыоссэс гырыны эштослэн котьку луонлыкез ӧвӧл ке но, ӧнерчи быгатэ кивалтӥсеныз огкыл шедьтыны. Макем умой ужалозы сӥзьыл, сокем ӟеч урожай басьтозы вуоно арын, лыдъя агроном. Кидысъёс солэн ваньмыз классной луэ кӧня ужаны, да. Урожайностез в прошлом году ми кылем арын милям ваньмыз тросгес вал, то удобрение ӧм понэ, соингес, может. Ну, в прошлом году первый раз удобрение понӥм, и гармон вал милям. Туэ со уже куре, чтоб вань бусыос гырыны кулэ шуэ. Людмила Бесогонова агроном луыса песятаезлэсь малпанзэ быдэстӥз. Быръем удысэз сярысь ӧз жаля на. Котькуд нунал юосын тырмытэм складъёсы вуылыса сюлэмыз буйга. Мынам уже куке мон бусыысь вань зерноме октӥ. И басьтӥ, конечно, бадӟым урожай. И уже это, куке мынам хозяйство пудооса уже обеспеченной уже сиёнъёсын. Людмила Бесогонова Кияса ёросысь гурт удысын тыршись егит ӧнерчиос пӧлын радъяськись ӵошатсконэ пыриськоз. Конкурс кӧня ке ар ӵоже ини ёросын егитъёсын ужанъя ёзэт кичӧлтэм улсын радъяське. Шараяло удысысьтызы тужгес устооссэ. Отчы пырисько комбайнёръёс, трактористъёс, парсь сюдӥсьёс, инженеръёс, зоотехникъёс, агрономъёс но мукетъёсыз. Али тырлы милям вить бадӟым сельхозпредприятие. Вань на фермерской хозяйствоос, вераны кулэ, малы ке но ӧжытгес милям егит ужасьёс отын, но озьы ке но милям, кызьы шуод, вормисьёс одно ик сюро. Та аръя конкурсэз радъясьёс йылпумъянъёс лэсьтӥзы ини. 12-тӥ коньывуонэ Кияса ёросысь гурт удысын тыршисьёслэн ӧнер нуналзылы сӥзем сӥё-дано ужрадын ӵошатсконэ пыриськемъёсты сӥлы карозы. Милемлы тодмо луиз, Людмила Бесогонова праздниксэ вормонэн пумиталоз. Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сейчас, привет.